ya harus dirubah dan itu harus dirubah. Tetapi misalnya 1 minggu pemula hanya bisa upload 1 minggu sekali, setelah itu dirubah menjadi 1 minggu 2 kali setelah mulai tidak masalah. Setelah itu pelan-pelan 3 kali kalau bisa, 4 kali kalau bisa, itu nggak langsung, nggak bisa. Itu juga dianggap spam karena di luar kebiasaan. Ya, YouTube ini adalah sistem, YouTube ini adalah mesin, YouTube ini adalah robot, YouTube ini adalah algoritma. Apapun di luar kebiasaanmu dianggap spam. Walaupun kalian komen dengan cara yang benar, tetapi barbar dalam 1 hari, padahal itu bukan robot kalian, tapi spam kan spam. Sama dengan teman-teman mau belajar bikin email, yang bikin kan teman-teman sih bikin email dalam 1 hari lebih dari 20 email diterima. Ujung-ujungnya mesin YouTube akan memastikan bahwa kalian bukan robot. Dengan apa? Gambar-gambar harus dicentang-centang, kayak itu gambar zebra cross, gambar motor, gambar mobil, gambar bus, segala macam, untuk memastikan, karena robot tidak bisa membaca itu. Yang bisa membaca itu hanya manusia yang otak, ya. Kecuali teman-teman paksakan untuk mengikuti konten kreator yang ajarannya itu satu suara binatang, suara hewan, suara binatang di pagi hari, jam email ratusan channel, itu baru nggak punya otak. Lalu teman-teman mau memposisikan diri sebagai konten 6.30 pagi. Kalian mengerti ya? Mudah-mudahan ada hal positif yang bisa teman-teman ambil. Sehat, sukses selalu, salam buat keluarga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Insan Tutor, channel nomor 1 untuk pemula. Baik teman-teman, ini ada satu pertanyaan ya, Bang. Setelah monet ini apa boleh sih memutar video sendiri? Kita bahas kan ya? Hah? Karena kan dilema bagi pemula yang belum tahu caranya, ya. Mungkin sebelum diterima menjadi program partner YouTube sering nonton videonya sendiri, playlist, ngepost, nonton secara manual. Tapi setelah monet tentunya ada kebimbangan, ya. Ada yang bilang tidak boleh, ada yang bilang boleh. Jadi teman-teman harus cerdas. Yang bilang tidak boleh ini biasanya nggak tahu caranya. Setelah itu dia mencoba, dollarnya hilang, dipaksain, kok tetap hilang, dipaksain lagi, kok hilang lagi. Ya iyalah, orang nggak tahu caranya gimana. Akhirnya bikin kesimpulan juga tidak boleh. Orang perlu dolar aja nggak tahu gimana. Padahal itu kan hal-hal yang bahasa-bahasa simpel lah, yang banyak diketahui oleh YouTuber pemula. Tetapi Insan Tutor di sini itu menjawab pertanyaan apakah membolehkan. Jawabannya adalah boleh.
asal nggak barbar dan tahu caranya. Yang pertama, setelah menjadi program partner YouTube itu kan dimulai perjuangan yang sebenarnya. Mungkin saat pertama pengajuan monet, setelah itu coba cek 2 hari 3 hari berikutnya yang muncul di tiap videomu adalah 0,01 dolar, 0,02 dolar, 0,03 dolar. Ada yang agak ramai mungkin hanya 0,05 dolar. Itu berapa nilainya? Ya, teruskan sendiri kalau dolar 14.000. Setelah itu berpikir lagi, ini kalau gini caranya gimana sih mau ngejar 10 dolar untuk pengajuan fee? Walaupun ada cara lain, ya. Caranya gimana sudah dibahas di video instruktur yang sebelum-sebelumnya. Itu lama ada cara ngejar 10 dolar untuk pengajuan fee. Tapi kita berfokus pada boleh nggak? Kalau tahu caranya itu boleh, ya. Buktinya siapa? Channelnya Biar Tutorial, salah satu channelnya Biar Tutorial yang sudah, sekali lagi, yang sudah lama nggak dirawat, yang lama nggak diurusin, dolarnya mungkin nggak ada sama sekali. Setelah itu coba dipancing selama 1 minggu, 2 minggu, dan hasilnya itu melebihi dari kreator yang tidak memperbolehkan, yang mungkin subscribernya udah banyak. Karena tahu tekniknya, dan itu bukan channel yang digunakan untuk main VPN, artinya adalah channel murni. Terus caranya gimana bang? Begini ya, untuk menghindari spam, sekali lagi untuk menghindari spam sekaligus untuk mencari rekomendasi, walaupun sebenarnya yang selalu bilang upload video, kolaborasi video, sampai kapan? Sampai Minecraft, atau mungkin yang selalu gembar-gembor yang alami sajalah. Sebenarnya alami pun itu identik dengan kolaborasi video, tanpa disengaja ataupun tidak disengaja. Kenapa? Yang nonton videomu itu kadang-kadang kan kalian iseng juga, anakmu punya HP, istrimu punya HP, kan iseng juga dengan email lain setelah itu nonton videomu. Itu setelah itu besoknya digunakan untuk nge-game anakmu, nonton channel game, nonton channel masak istrimu. Itu kan sudah otomatis dia penonton unik kan, dia penonton alami kan. Jadi jangan dibilang anak dan istrimu ini monyet, bukan penonton alami. Dia juga penonton alami yang sudah mensubscribe channelmu, karena otomatis sebenarnya videomu itu sudah dikolaborasikan oleh mereka. Acaranya bagi yang sudah mulai ini gimana? Yang penting ya, satu, kalian tonton tidak barbar. Di 2 jam pertama kalau memang itu ada HP lain, ada 10 email, coba kalian clear history dulu, ya, clear history dulu. Atau memang sebelumnya kamu nggak pernah pegang HP itu sama sekali, karena digunakan oleh anakmu untuk nonton channel-channel dengan tema yang berbeda, atau digunakan oleh istrimu dengan mungkin nonton TikTok, nonton channel yang berbeda. Intinya device tersebut kan sudah terhubung dengan akun YouTube. Hey, what's your name? Oh, hey man. Sudah terhubung dengan akun YouTube, dengan email. Nggak mungkin sebuah HP Android tanpa ada email bisa dipakai. Nggak ada cerita. Apapun aktivitasmu, ya, apapun aktivitas HP istrimu, HP anakmu, atau apapun aktivitas HP lain, walaupun tidak secara langsung itu menonton channel YouTube, tetapi ada aktivitas lain, TikTok, ya. Setelah itu digunakan untuk game, digunakan untuk materi-materi mencari pembelajaran, itu kan aktivitas juga. Tidak harus aktivitas YouTube, itu tidak perlu monitoring, nggak perlu sebenarnya, ya. Dan itu kalau menggunakan email lain karena ada aktivitas lain yang istrimu lakukan, yang anakmu lakukan, setelah itu tiba-tiba kamu buka YouTube, nongol di beranda, itu videomu. Langsung kamu tonton videomu, nggak masalah. Setelah itu di bawahnya ada channel besar, kamu klik juga channel besar tersebut, kamu
ada lagi channelmu. Kamu tonton lagi dengan email yang berbeda, walaupun jaringannya sama, itu nggak masalah, ya, nggak masalah. Karena ada aktivitas lain di sana. Aktivitas lain itu tidak harus aktivitas yang dilakukan di YouTube, kecuali teman-teman memang beli HP rongsokan yang harga 300.000, tiap hari kamu gunakan untuk kolaborasi video atau upload video, gak ada aktivitas yang lain selain aktivitas nge-YouTube-mu dan nonton videomu, itu baru bermasalah. Tetapi kalau HP aktif, sering digunakan telepon, istrimu mungkin sering tiktokan, itu pakai email, bos, ya. Dan email itu terdeteksi email aktif, itu langsung kamu gunakan nonton videomu saat 2 jam pertama juga gak masalah. Jadi di 2 jam pertama atau di 1 jam pertama, anggaplah menggunakan email si A ini, ya. Setelah itu ada nongol di berandamu tiba-tiba. Kalau dulu kan masih menggunakan mesin pencari, masih menggunakan apa itu, hashtag diketik nama atau judul videomu baru muncul di sana. Tapi sekarang aktivitasnya sudah berbeda. Kamu buka YouTube, ya apa yang nongol di berandamu itu pasti yang kamu tonton kok. Sudah bisa dipahami ya. Setelah itu kamu adalah nongol di situ channel, apalagi yang channel satu tema dengan kamu, itu lebih bagus lagi, ya, lebih bagus lagi. Kamu tonton aja videonya dia 2 atau 3 video, kan ada aktivitas tambahan. Setelah itu nonton video sendiri, 2 video atau 3 video atau berapapun itu, yang penting tidak melebihi dari 1 jam atau 2 jam misalnya. Setelah itu kamu tutup dengan channel besar. Itu sudah nggak terdeteksi oleh sistem karena ada aktivitas lain yang dilakukan di device tersebut. Sekali lagi berbeda dengan memang teman-teman ini khusus membeli HP yang harga 300.000-an yang aktivitasnya hanya khusus untuk nonton video, karena tidak bisa digunakan untuk aktivitas lain. Kok bisa, Bang? Sekarang RAM 2 GB, memori 32 GB, boro-boro misalnya mau tiktokan dengan HP tersebut, kameranya juga kurang, sedangkan ditambahin download WhatsApp saja, kalau ada grupnya